muag mas tus ntawd tsis paub li. Nws neb na ces tus lej no muag mus nws tsis paub li koj ces nws lov tsis tau cov nyiaj pem no mus os. Peb tau nyiaj mus cas nws tsis paub li. Txog thaum twg lej tawm tas mas nws mam li qhib rau pem no saib mas thiab. Ntawd nws twb nyob hauv koj lub khwj hauv tas ne, koj muag cov, peb cov tam sim no cov khwj no nws koj muag kiag tsaus ntuj 8 moos ces ces nws nkag tag nrho lawm, nkag rau lawm lub com ces cov pem no pawv tag nrho tsis muaj nyiaj nyob hauv. Ces tag kis ces pib qhov tshiab na, koj muag ces ua no mas. Lawv muab nyuj coj los ua plig thiab na. Npau na cov nqaij nyuj no. Ntxim qab kawg li, tsw ha lawg xwb na. Tom no ntxim qab kawg li, tom no tej yog cov au. Au no los npau, ntxim qab kawg li. Qhib lawm thiab tiam sis ob peb no Tab sis mas nws tsis loo li thiab na, ces nws cia nyob twj ywm ces lawv cia tsis muab nws cov kooj Cov no ces yog muaj xov tooj ces laj no li. Yog cov thaj kub thaj zog ces tus twg ces ntog tus twg ntog tus twg tab sis mas yeej tsis loo, tib kub xwb. Muaj xov tooj nkag los nws tib kub xwb tab sis mas tsis saiv ib teg li, los tsis teg li. Mov qab kawg na hnub no. Lawv nqaij nyuj muaj laj tib si, muaj auv, muaj ke, muaj taub tsuag. Tab cov taub tsuag no mas nyob rau Xeev Khuam no ces tsis muaj noob li, qab zib dhau tsis muaj noob li. Pab no yog pab ua nqaij noj na, lawv tsis koom na, lawv noj lawv pib xej pab tom no xwb. No qab kawg li. Maj mam ntses xaa, maj mam ua. Tsis yog qhov thawj nqaij yog xwb no tab sis yuav mam noj yuav mus. Koj pom khov ces koj tsis khov kuv pais thiab. No hluas nkauj na, hluas nkauj tuaj noj mov, noj nqaij nyuj na, hluas nkauj noj nqaij nyuj. Thaij seb noj ntau noj tsawg ntau hos nej cov hluas nkauj no. Hluas nkauj no noj ntau ces kom lawv pom no, noj tsawg lawv pom na. Qhov no cov me tub me nyuam muab na, muab khoom plig rau niam thiab txiv thiab muab ib tug nyuj ua plig rau. Tiam sis siab tsis khav thiab tseem muab rau niam txiv lawv tib si thiab na. Tus ntxhais na muab coj los rau niam tais yawm txiv ho. Qhov tom no ces yog tus vauv thiab tus tub nkawd muab khoom plig rau niam thiab txiv los niam tais yawm txiv los yog na. Kuv hais los no thiab, ua tsaug tag nrho rau cov me tub me nyuam na, cov ntxhais cov vauv cov tub cov nyab tag nrho, thiab nej cov kwv tib si tag nrho na. Lawv muaj npaj tau ib nyuag rooj plig rau wb los wb ob tug laus muaj kev zoo siab kom nej cov me tub me nyuam kom noj qab nyob zoo noj qab haus huv, xyoo tshiab kom khwv nyiaj kom tau nyiaj khwv txiaj kom tau txiaj, khwv dab tsi los kom tau raws lub siab xav na, kom txij no tau mus kev kab mob kev nkeeg, kev sib cav sib ceg kev sib tshom sib hais tsis pub muaj lawm. Kom xyoo tshiab no peb sawv daws noj qab nyob zoo, nej ua rau wb zoo los kom sawv daws zoo, kom peb ib tsev neeg kom txhob muaj mob muaj nkeeg lawm. Niam thiab txiv nkawd ob tug laus los kom tsuas muaj noj qab nyob zoo, ib xyoo puag ncig kom dej tshiab kom tau noj qab tshiab tau haus kom sawv daws noj qab nyob zoo tib si xwb lawm. Ces muaj lus no xwb ua tsaug tag nej cov me tub me nyuam na.